Love. Ngisho nomndoda Even a man, uba ayimthanda umkayo if he does not love his wife, ayibathanda abantwana bayo does not love his children, ayisoze balawule kakuhle he will not be in charge. because into elawulayo luthando. Because that which is in control is love. Uthando ke Love, therefore, umthetho kaThixo is the commandment of God. ayizo feelings zeni It's not your own feelings. ezi lo rhulumente ulawula ngazo. The same that this government is in charge with. Uyazi xa ulawula nge-feelings You know, when you are controlling through feelings, umuntu xa efuna umsebenzi when someone is looking for uthi employment, hayi ukhona umsebenzi nanko say, yes, there is a vacancy here. kodwa ke ngoku kuze ukwazi ufilisha xa ugqibe ufilisha ifomu When you, after you have filled the form, kudlulwa ngaphaya you must go on the other side. kwela cala ke kukho indawo ye-feelings On the other side, you reflect feelings. khona umbhede phaa i-feelings apho zilaliswa khona There is a bed where the feelings are practiced phambi koba ufumane umsebenzi. before you can receive Urhulumente wenu employment. ke lo That is your own government. uba ke awukwazi uyolala embhedeni If you are unable to sleep on that bed, akho msebenzi ufumanayo. no employment for you. What kind of behavior is that? Indlela enjani yokuziphatha le? Ukufa kwengqondo. That is the death of the mind. Death of the mind. Ezo zinto ke kufuneka ziphele emakholwa These things need to be depleted and as abantu believers. abazawugqiba ezi zinto And people who will deplete all Nini. this, it's yourself. ngoba uThixo Because God uluthando. is love. Uthando lukaThixo The love of God. lithi masisevise bonke abantu Let us service all people. besivotele Having voted for us and bengasivotelanga. having not voted Abo for us. bantu ngabantu bethu All those people sawube belong to us. siphethe When we are in charge, and kufuneka sibaseve ngokufanayo. we need to serve them equally. Uyayazi lo rhulumente loo nto? Is this government doing the same? Hayi ningandijonga. Bhetele nje nindijonge because mna ndithetha without fear. Better look at just what Akho ndoda endingayoyika ngale nto There's endiyithethayo. no man that I can fear with what I'm saying. I don't care noba ivela phi I na. don't care which direction it comes from. Ndazifundisa ukoyika uThixo I've taught myself to fear kunokoyika God abantu. than to fear men. Because xa usoyika abantu For when you fear men, inyani soze you uyithethe. will never speak the truth. Sinamakhosi right now We have our royalties here. athi akangendawo kwizinto zopolitiko. They say they enter nowhere in politics. Sinabefundisi We have reverends. abathi abangendawo kwizinto They say zopolitiko. they enter nowhere in politics. Umbuzo The uthi question is, kanti ipolitiki yintoni? what is politics? It is the matters of the city. Zindaba zabahlali. Are you not in the city? Awuhlalanga nabahlali. Umbane anuthengi, Don't you buy amanzi electricity? aniwaseli, Don't you drink water? anivelwa kungabikho kwamanzi ebantwini nibakhokelayo. Don't you have feel that people do not have Ningabefundisa water that you are nivelwa getting? uba amarhamente enu ekhala engenamanzi, As engenakudla. As reverend, don't you have that heart of people Msamthetho crying in imfeketho your apha. congregations? Let us Msamthetho imfeketho let us apha. not play here. Iparlamento yinto yini? Parliament belongs to you. Kuba nini abantu abanenhliziyo For yabantu. you are the very people who have a Le heart nto for men. kuthiwa yinjoli. This that man that dishes for others Umuntu onenhliziyo yabantu. is the man who has a heart for Xa other uthatha people. umuntu ongenanhliziyo yabantu When you take someone who does not have a uthi heart for makabele people abantu i-resources, and to share the resources uzawuyenza among the njani people, le nto? how will these people do? This person do this? Kuzawuphela ezo resources zawuphela eswini sakhe. Those resources will end up in his stomach. Ixesha lifikile ngoku. The time has come. MaKristu Christians nani zinkosi and royalties ake niphakame ngoku. stand up now. Ake niphakame ngoku. Stand up. uThixo uninike umthetho God gave you a commandment wokuba nilawule abantu that you should reign upon men ngobulungisa. with justice and righteousness. Uninike umthetho befundisi God gave you as ukuba reverend a nifundise commandment. abantu ngobulungisa. Teach people with Nikhokhele righteousness abantu ngobulungisa. and lead people with Umkhokhela righteousness. kanjani umuntu elambile? How can you lead a Why person who is ungabiza umuntu serving? umbuyisele ecaweni elambile umfundekele ngeBhayibheli? And you come to Because uyamfundekela umuntu xa elambile uzawuva njani? you are just making a noise about the Bible when the person is starving. Umsebenzi wakho Your duty, is to make sure uba elibandla liyahlutha. make sure this congregation is fed. Ngoba umthetho wakho Because your duty, ungamadlelo aluhlaza. you are the greener pastures. Into eziphuma kuwe That which comes from you, mazenze aba bantu bahluthe let them make this people emoyeni to be filled up nasenyameni.
in spirit and in flesh. Awukwazi ukuhleka. You cannot laugh about this Wonwabe kuba bekunika izinto. and just be rejoicing when they are giving you gifts, Bethatha kwinto engekhoyo. taking from nothing. Mabakunike izinto. Let them give you gifts, Bethatha kwizinto. taking from something. Masigcwale insikelelo. Let the Bambone presence be filled uThixo ebakhathalele. and see God taking care Ezimpilweni of them zabo. in their own life. Nawe futhi And ubakhathalele. you also take care Uyawutsho of them. njani ulikhathalele ibandla? How can you say you are looking after this congregation? Uhleka xa ucaba look here ngoku. Jog up. La madoda afuna ukuphelisa ubuKristu. These men are after And- completing all Christianity. Aneplan They have, enepoints ezi-10. they have a 10-point plan. Eyokuqala, The first one, masithi make sure masiqinisekise into yoba abantwana aba that our children, abalawuleki kubantu abadala. they can never be controlled or be led by their parents. Masithi make sure ii-family ziyaphela Let's make sure that the families are depleted ngokuzisa i-alternative by bringing the alternative kule nto yamadoda. in this thing of men. Hence kukhona ii-alternatives. As we have now an alternative, Andizozibiza ke kusecaweni apha. I'm not going to mention those alternatives. We are in church here. Kubuye ukuthi ngeli xesha utshatileyo At the same time that you are married, kuthiwe umfazi une-right yoba ngayothatha enye indoda ahlale nayo apha nobabini belapha. your wife Zake has the right zakho inkunzi esibayeni esinye. to go and invite another man to stay with the both of you. We can never have two bulls in one kraal. Le gang ifuna udestroya nje This wants just to destroy ifamily ingabikho. so that there's no family. Uthule mfundisi. As a reverend, you are silent. Uthi awungendawo phi And you kupolitiki say you ngoba enter nowhere in politics. imfazwe yakutsho. Once, Yawukhala itrumpet when yemfazwe. the trumpet of the battle Indoda yonke cries, iphuma iphethe isikhali sayo. every man must go out Nani with his weapon. phumani niphethe izikhali zenu. Go out with your weapons. Eso sikhali ke ivoti. That weapon is a vote. Ngevoti yenu funa nithi futhi sayiphuma apha ngoku. The Udiniwe. vote must say, we are tired of you. Get Udiniwe out. awunangqondo ngoku. Now you have lost your mind now. Asisoloko sithi look here. Jonga. Bebefunda ibudget pha. They read the budget, the tabling the budget. there. Izolo yonke leminyaka baloko bekhalaza imali ayikho ivele phi le mali. It's just these because years, bebeyidla. They were saying there's Ngoba no bonke money, bayi there's no money. masibuyise. Now they see that they should not Ukwenza into yoba kuthiwe steal the nokusebenzini. money. They are Akho bringing it ndisetyenzwe back. ngabantu. There's no work that they are doing. Okay fine hambani yobavotela. Go and vote for them. Nizobavotela imini eyi-1. You'll vote them in one day. Bazawunikhathaza 5 years. They will oppress you for 5 years. Save your vote. Or go save and vote yakho. Khake nivotele umbutho woxolo ngoku. Vote for the party of Khake peace. nivotele uxolo Vote for peace kweli lizwe. on this earth. Hey niyandiva ndithini? Hambani Go nivotele uxolo. vote for peace. The truth will set us free. Iqiniso lizawusikhulula. Asingeke sakhululwa zezi fast food parcels sizinikwayo. We are not going to be liberated Ngeke or be freed sakhululwa by the zi-grants. grants. We cannot be freed by grants. Ake nibe nenhliziyo kaThixo. Have the heart of God. Ake ndiniyeke. Ndiniyekile ndinixelele le bendifuna unixela yona. I've told you what I wanted to tell you. Ndibuyela kule text uThixo asithumele ngayo. I come back to what God has sent us with. Thina safa lamini We died on that day kwangcwatywa uYesu. when Jesus was buried. Ithetha ukuthini lonto? What does this mean? Uyabona lanto ukuthiwa khumbula thabatha udle. That says, Ukhumbule eat and lo remember. ngumzimba wami thabatha udle ukhumbule. Take and eat. This is my body and remember. Ufuneka ukhumbule umngcwabo wakho. You must remember the one who buried you. Wena waye kuthiwa ngumngcwabo wakho. Why it is said that it's your burial? Abantu abaninzi Many people, sibaluza ngokukhathalela inyama. we are losing them because they are
caring after the flesh, bangawukhathaleli caring for the umoya flesh, wabo. but they don't care about their spirit or Kwinto soul. nganye oyenzayo In everything that you do, kufuneka uyibuze into ubiyawubhenefitana umoya wakho but le. ask yourself, does this benefit my soul? Kulula ukwenza izinto ezibhenefita inyama yakho. It is easy to do things that are beneficial to your flesh, Kodwa kunzima ukwenza izinto ezibhenefita umoya wakho. but it is difficult to do things that are benefiting your soul. Izinto ezibhenefita umoya wakho The things that are benefiting your soul ukugcina umthetho kaThixo. is to keep the commandment of God. Because noba inyama seyifile, Because even when the flesh is dead, umphefumulo wakho unendawo yokuhlala kuThixo. the soul will have a dwelling place in God. Inyama yakho inendawo yokuhlala emhlabeni. But your flesh will have a dwelling place on this ground. But ukuba ukhathalele inyama, But if you care for the flesh, uzawuhlala apha emhlabeni nenyama. you will stay here on earth with the flesh. Ngifuna unixelela I want to tell you, umphefumulo a soul awuhlala enyameni efileyo. does not dwell in a dead Kuba flesh. umphefumulo uhlala egazini. But the soul dwell in the Once in the umzimba wakho blood. ufe, Once your body dies, uzawungcwatywa. it will be buried, Igazi liyaphela. and the blood will cease, Nendawo yokuhlala komphefumulo iyaphela. and the dwelling place of the spirit will Kodwa also be ukuba no ngaba more. umphefumulo wakho But if your soul uhleli kumoya oyingcwele, is dwelling in the Holy Spirit, awungcwatywa you are not buried nenyama. with it's not buried with flesh. Awungcwatywa nenyama. Your soul is not buried with the flesh, Ungcwatywa nomoya but is buried with the spirit, ngoba uhlala kumoya. for it dwells in the spirit. Xa umoya uhleli kumoya, When the soul is dwelling in the spirit, uvumelana nomthetho kamoya. it is in agreement with the Xa law of the umoya spirit. ungahlalanga kumoya, When the soul is not dwelling in the awuvumelani spirit, nomthetho it kamoya. is not in agreement with the law of the spirit. That is why kulula ebantwini ukubulala abanye. That is why it's easy for people to Yile murder nto others, imiphefumulo yabo ayivumelani nomthetho kamoya. because their soul is not in agreement with the law of Uthi the spirit usungabulali. that says, "Thou shalt not kill." Xa sewufile, When you are dead, uyarejoyisa ekubulaleni abantu. you rejoice in murdering other people, Because umthetho kamoya because the law of the spirit ayonto kuwe. is nothing to you. That is why uphelelwa sisazela. That is why you lose your conscience. Isazela The conscience umthetho kamoya. is the law of the Once spirit. iphela isazela, Once you lose your conscience, umthetho kamoya ukho kuwe. there is no law of the spirit in you. Akho nto ikulawulayo. Nothing reigns upon you. Then uzawukwenza nantoni na embi. You shall do everything that is evil. Kufuneka ukhumbule lento. You must remember this. Phezu komhlaba Upon this earth, ungaboze uyenza into ongayithandiyo. never do something that you don't love. Because xa wenza into ongayithandiyo, For when you do something that you do not like, uzawudinwa ukwenza lento. you will get tired of it. Kodwa xa wenza into oyithandayo, But when you do something that you like, awuzudinwa ukwenza you lento. will never get tired. Rather uhlale emsebenzini owuthandayo Go and stay in the workplace that you kunokuhlala like emsebenzini okunika imali. than staying at the Xa place that uhleli you emsebenzini money. owuthandayo, When you stay at the imali workplace iza that you like, kulandela. money shall follow you. Xa uhleli emsebenzini But when you dwell at the ngenxa workplace, yokufuna imali, because you are after uzoba money, lixoki. you'll be a Into liar. esetyenziselwa ekubeni yoba ibe nemali. Something that is used for people to have money. Uzawufa ngomso. You'll die tomorrow. Izobiphi imali Where will this money be? le uyithandayo? The one that you are after. Izobiphi? Where will it be? Rather unyanise empilweni yakho. Rather be truthful to your life. Inyaniso yakho Your truth iseluthandweni. is in the love. Inyaniso yakho Your truth ihlele kuthobeleni uthando. dwells in you obeying this love. Inyaniso yakho Your truth ayehlukani nothando. does not separate from love. Ubuthando lunguThixo. For love is God. Bonke abazelwe luthando All those who are born of love, bazelwe nguThixo. they are born of God. NoThixo And God uhleli kubo. dwells in them. Ubuthando awunalo. If you don't have love, Then ke uThixo. you don't have God. Uthando ke Love, therefore, ukugcina imithetho. is to keep the commandments, Le uThixo atheni akunike yona. the ones that God gave unto you. Uqalaphi lo mthetho? Where that this commandment Uthi starts, bekuyihlo nonyoka.
says, honor your father and your mother. ukuze yakho yande. Today, Bekuyihlo nonyoko when you honor your father and your uhleli mother, eluthandweni. you are dwelling in love. Lubuye It comes back. uthando. Love comes Luthi again. ungazenzeli nayiphi na into Thou shalt not do any other thing nayiphi na into emilise that is established on this and noba is told on imiliselo this ephi land. na uyikhoze And- ungazenzeli. Not do that and do Xa for yourself. useluthandweni When you are in love, awuzenzeli you don't do for yourself. But love, yeziswa. you are made to do something. Xa usenziswa When you are made awunoba to netyala. do, you can never be Uba guilty. ityala likhona For if there is guilt, ingaba lityala lalo muntu kwenzisayo. can be only the guilt of the person Hayi that has elakho. made you to do, not yours. Yiyo lento bathi abakuKristu Hence it is said, those who are in Christ, abanakugwetywa. there is no Kuba condemnation ubaba upon them. kuKristu For those who are in ithetha Christ, ukuthi loo nto bathobele umthetho kaKristu. it means that they are obeying the Ukuba commandment ke of uthi Christ. barongo If you say they are wrong, kwawugwetya uKristu hayi bona. it is Christ who will be condemned, not them. Not going to that. Andifuni apha niphume nicinga into ezibuhlungu. I don't want you to Ndifuna live here niphume apha thinking nicinga into ezimnandi. painful things. I want you to live here. Ibikhona into eke yamnandi kakhulu apha empilweni yakho, phuma ucinga yona namhlanje. If there's something that is so wonderful in your life, go out of here thinking Because about it. ukucinga izinto ezonwabisayo Because to think of all the things that are kwandisa impilo rejoicing, yakho. it elongates your life. Ne-immune system yakho iyenyuka. Even your immune system becomes Namagciwane more stronger. ayafa bulawa kukunyuka kwe-immune system. All the viruses are But le dying nto because umane of the ucinga izinto immune system. ezihluphayo But if you always think of the things that ikusengcwabeni le nto. are painful Ngoba to i-immune you, system yakho izawuhla. that takes you to the grave because That's the why immune system ndingafuni will ukoyika decrease. umntu. That is why Andifuni le nto yokuphila ngokubekwa indoda ethile kuthiwa I ndiyayoyika. don't want to live my life that there's one man that I fear. Because into ezakwenzeka i-immune system izawuhla. Because what will happen, the Once immune ube system ngum- will decrease. Once ube ngumuntu ophila ngefiye, Once you live in fear, immune system iyehla. your immune system will decrease. Kwawuthi awunegciwane noba unalo. It will say that you have a virus in Because your the body, immune don't. system itheni ihlile. Because the immune system is Ngoba very low. ngumsebenzi wegciwane ukuhlisa immune system. It is the work of the virus to reduce the immune system. Ungaba sure to lower the unegciwane immune kanti system. awunagciwane nalapha kuwe engqondweni. You might think that you have a virus, but it's only in your Le nto mind. umane ucinga izinto ezitheni ezihluphayo. As you always think about the negative things. Fundani uba positive in thinking. Learn to be positive ngomcabango wenu. Uthando Love, luhle, it's wonderful. luhle kakhulu uthando. Love is so wonderful Because into uThixo akuxele yona because it's what which God has told you ekufuneka uyenze. that you need to do. And wayenza le nto Once you do that, intsikelelo ziphezu kwakho. blessings are upon Xa you. uhlezi emthethweni kaThixo, When you are dwelling in the commandments of isono God, awunoba naso. you will never have a sin. Awunawuhlala esonweni. You can never dwell in sin. Kodwa xa uhleli But when you are dwelling kwizinto ozifunayo, on the things that you're seeking for, uzawuhlala esonweni. you will be in sin. Kuba kaloku Because izinto uzazifuna ngokwakho, you will seek for things uphinde on uzame your own ngokwakho. and you try by yourself. Imizamo yenu madoda mayiphele. Let all Ake your nifike apha attempts be eJerusalem defeated. Let us all be in Apha Jerusalem, imizamo yenu itheni iphela khona. where all your attempts will end. Khake nithathe wonke amaxhala enu Take all your fears niwaphose kuye and throw them to him, ngoba yena uthembekile. for he is trustworthy. Le ndawo yokusoloko uphila ngexhala This thing of living in fear, awuphuma nje utata ahambe when this father goes out of the house, esiya nje espa just going to spa, sowugqiba yonke le mizi uyifonela utata akekho kwelo cala utata akekho kwelo cala phoning usespa. is he not there? And Is xa he not espa there? xa esespa uvala ifowuni. When he's at spa, he Ingxaki switch yakho off uphila his phone. ngamaxhala. Your problem is Khake your fear. niyeke la maxhala. Go away, move And away from ingxaki this yoba fear. xa uphuma espa uyosela. When you feel tired after Ufika spa, kwakho ekhaya uyalala. when you get home, you Ulibala naloo fowuni. forget about the phone. Khake niyeke uphila ngamaxhala man. Just cease yourself from living in Khake fear. ni-understande Just understand uba uthando lukaThixo
The love of God alupheli. is endless. Le ndoda yafunga This man vows phambi koThixo before God yathi yawufa that he will die nawe. together with you. Akunjalongo? Umtshato into edala uba ndiwoyike mna. Marriage, that is why I fear marriage. Hey, ndiyawoyika mna umtshato. I fear marriage a lot. I don't want to lie to you. Iproblem akuxokwe emtshatweni. It's the problem, you can't lie in marriage. Emtshatweni ungatsho nje uthi hayi undihluphile lo mfazi lo. You can say that the wife has perturbed me. Ngelinye ixesha ukuhluphe nyhani. Sometimes indeed she did perturb you. Futhi wade wambona ekuhlupha. And you even saw her perturbing you. But ayiphelisi umtshato lana. But that does not end the marriage. Kanti uba besijola hayi bizawuphela. If we were just girlfriend and boyfriend, it would Umjolo just end. uyaphela. Into engapheliyo. But what does not end is marriage. Problem umtshato. Marriage is a problem. Uba uzawutshata, If you are about to get married, qiniseka into yokuba be sure that forever. this is forever. Zigoca-goca wena. Inspect yourself. Uzijonge forever ready nanguye. Look at yourself. Am I ready for forever? Wawugqiba uhambe uyogoca-goca umngani wakho lo. And go and inspect and give to Umjonge your uba friend uready na ngo-forever. whether he or she is ready for Because forever. emtshatweni Because in marriage, kufuneka nonwabo koko. you must be happy forever. Kufuneka ueliminate izinto ozibonayo uba azizumphatha kakuhle. You must eliminate all the things that you'll see that Naye umfundisi ukueliminate perturb izinto your partner. uzaziyo uba ziza kuphatha kakuhle. And keep the things that you think that they will keep you happy. Wawugqiba ube ne-decision And take a decision. uba umthanda nezinto zakhe. You love him or her with his own things. Sumzise ekhaya Don't bring her here to home ungeke zamkeli zonke izinto zakhe having not accepted all his own things. ezishiyekileyo. Balokho izinto umuntu angeke wahlukane nazo beBhibhile. There are these things that people never do. Yakhala enye indoda yathi hayi ndingatshata kodwa nkosikazi uba uzothi mandiyeke uba uzothi mandiyeke unxiba ibhemuda hayi andizukwazi ibhemuda. The man says, Yayisafika ke ibhemuda I can ngelo get xesha. married, but don't say I should Abantu stop wearing banezinto bermudas. abangeke bahlukane nazo. People do have things that they will never depart from. Watsho omnye umama kwalapha eKapa Another man even here in Western Cape, uthi lo mama she said, hey ndiyayithanda le nkonzo yenu. I love your church, Into nayo but the problem is esisihlangu senu somama ingathi siflat. your shoes for the mother's Mna ndifuna uniform isihlangu esithophileyo. looks very flat. Andizuyingena le nto isihlangu esingathi sitheni. I don't like Hayi the ke flat shoes. ndimamele hayi aqhubeke. And she continued. Ngumngqeni walo mosomoso athi enye ke into He said another thing. neziketi zomama Even the mother's skirts, ziske zibe sezantsi kakhulu. they are a bit lower. Uyakhalaza. She's complaining. Mna ndifuna imilenze yami ibonwe. I want my legs to be seen. Ndabe ndiyibona ngoku imilenze. At the same time, I was seeing her legs. Ndizama ukuthi batakwethu kukho izinto abantu abangakwazi ukuhlukana nazo There are babe things that beyifuna people will enye never le. leave behind, Ukuba even when they lezo want this zinto- other thing. Kubezo zinto ke If those things, uyakwazi uzamkela. you are able to accept them, Mtshate sozamkela. marry her Ukwenzela while uba you have ungabuyi umane accepted all. usikhalazela apha And don't come back here and complaining to us. ngomuntu omlande ngokwakho. The person that you brought here, Ndiyayicaphela is nale out. nto umane ndithetha ngezinto zomtshato. I get tired of this thing of discussing marital problems. Into nayo nine-problem yongakwazi ukucinga umtshato uba yintoni. You have a problem of not knowing what marriage is. Once utshate, Once you get married, you are dead feel ezimfuneni zakho. in all your wants. Imfuno ekhoyo kuwe wena mama What you want as a mother ekatata qha. belongs to the father. Uzakwenza le nto utata ayifunayo. You will do what the Once father you chat- wants. Once you get married, Nawe wena tata, you also as a once father, utshate, you are dead kweyakho imfuno. once you get married, you feel all Eyakho your imfuno wants. izoba yile kamama. All your wants will be those of the mother.
awunomane ubuze ubona usikhalazela lo mfazi lo ubumazi nje Can't be umazi comparing ngaphambi kokuba thina sithini You knew sumama her usibhoxa before. apha Don't come and play with us. You knew her before you brought her here. umtshato forever Marriage is forever. akufunekanga inkosi zimande zixoxa amatyala omtshato apha Our chiefs should not be discussing issues of marriage here. ndiyesuka ke apho ndizakhawuleze ndigqibe ke ngoku uyazi uba ndiyaphi You know where I'm heading? ndiyabona ngalaa mini On that day, hayi andinawo noba ndiwile ndiyakwazi usamasolta ndimdala uyabona ngalaa mini umpristi ekubeke apha you see, on that day when the priest put you here, wathatha isifungo ndithi you took an oath. immediate uhlukane nezo zifungo Immediately you depart from that oath. uqalile uba lixoki You have started to be a liar. and awufanelekanga nokukhokhela abantu You are not even eligible to lead people. ngokufanayo ngalaa mini utshatayo Same way on that day when you got married, wathatha izifungo you took a vow. impilo yakho mayibe kwezaa zifungo Let your life be within the njengoba vows. impilo yakho ngale mini usamkelwa As the same way that you were taken up in the wathatha church, izifungo you took a vow. and ezi zifungo wazithatha phambi kothixo And you took those vows before ibandla God, laba ngamangqina and the congregation were with you. once uphume kwezaa zifungo Once you depart yourself from those vows, half of your life is gone impilo yakho ihalf yayo semkile. into eyenza into yokuba What makes it that sibe ngamangqina aphilileyo to become the living witness kukufakazela obaba ungqina sabufungayo phambi is kompristi to testify for that vows that we witnessed before the priest. emtshatweni wethu into edala uba sibe ngamangqina aphilileyo In our marriages, that which makes us to be the living Kukufakazela. witnesses is to ezaa testify vows sazithathayo the vows that we took ngalaa mini sasitshata on the day that we got married. ezaa vows mazingalahleki Let those vows not be depleted. uyabona kwabakho ke imfeketho ezininzi emtshatweni Once there are many issues in the marriage, khumbula laa clause ithe bubini remember that clause that says in nasebumnandini all hardships and in all uyawuba nale happiness, ndoda you shall be with this husband. khumbula nawe ndoda Remember also as a husband, laa clause ithe bubini that clause that says in all hardships, nasebumnandini in all joy, uya kumthanda you shall lo love mfazi umkhusele this wife and protect her. suthi ke ngoku awuba sehlazweni Now, don't say when she is now in the ufuna ubaleka disgrace, uyothatha omnye you want to run away and take nalo another. uzawungena ehlazweni uzawubaleka uyothatha omnye Even that bawude one babe will bangapha enter into the abafazi same bathatha disgrace. How many wives will you ever take? nayibona ke le nto ndiyoyikayo emtshatweni See what I'm afraid of in marriage. emtshatweni funeka ungene Marriage, you must enter into it, udisayidile having decided. xa usithi she is the only one When you makabe ke say- ngu-only one We are not fair, she must be really the only xa one. usithi he is the only one When you are saying this man is the only one, makabe ke ngu-only one let him be the only one. otherwise ukumamela usathane Otherwise, the devil is listening to you. and usathane uyayazi le nto uyithethayo And the devil knows very well what you are saying. and sucinga into yoba usathane uzawuvela enxiba isuti Don't think that he will appear njengoba wearing wena unxiba isuti nje as you are wearing a suit. uzawufika usathane enxiba icostume ungazange uyibona kulo mfazi wakho The devil will walk to you nguwe wearing a ozothi hayi costume ndiyabhideka ke that ngoku you never saw in your life. You'll start to say, I'm getting xa confused. utshatayo bisho uba awuzubhideka kule ndlela When you get married, be sure that you will naxa never be ungena confused. ke kukristu inkosi Even when you enter into Christ the Lord, be sure uba yimarriage of your life be sure that ungena emtshatweni wempilo Kukubi. yakho yonke. In bad kumandi and in good, uzohlala phi you shall dwell kulo kristu in this Christ. noba iyenyuka Even when it's going noba ascending, iyehla even it's descending, uzawuhlala phi you shall dwell. utakara batsho ke amashona bathi ugara ukuhlala
Lento kuthiwa ngumtshato, This that we call marriage ngumthetho. is the law. Uba uhleli emthethweni womtshato, If you are dwelling in the law of the marriage, umtshato wakho soze uqhekeke. your marriage will never be distracted. Lento kuthiwa inkonzo This that we call a church kaKristu, of Christ ngumthetho kaKristu. is the law of Christ. Uba uhleli emthethweni kaKristu, If you are dwelling in the commandment of Christ, uhlezi oluthandweni, you are dwelling in love. uthando lunguThixo. Love is God. Lento kuthiwa luthando, This that we call love, ngumlawuli wempilo zethu. he is the controller of our own lives. Ukuphuma oluthandweni, Once you depart from love, ukuphuma kuThixo. you have departed from God. uThixo usilawula ngothando, God controls us with love njengoba engumoya nje. as he is the Spirit. Uthando, Love, ukuba sihleli kulo, if we are dwelling in love, sihleli kuThixo, we are dwelling in God. sihleli kuKristu, We are dwelling in Christ, and asinakugwetwa. and we shall not be condemned. Uthando ke Love, therefore, olu lungumthetho which is the law kaKristu. of Christ, Akukho apho uKristu asithuma khona into ephambene nemithetho kaThixo. there is nowhere where Christ is sending us something that is against the commandments of God. Ukuba ingqondo zethu If our minds zihleli eluthandweni, are dwelling in love, asinawukona, we shall never sin. sawuba ngabafileyo esonini. We will be dead out of sin. Kuba yonke into esobe siyenza, Because all what we will be doing, sizobe siyenziswa nguThixo. it is God who will be making us to do Xa it. usenza ke into ngokuthunywa nguThixo, When you do something after being sent by God, awunanga. you have not sinned. Noba ke lento yenzayo ifana nale ke yenziwa ngumuntu onileyo, If this that you are doing is the same as the person who once sinned, kodwa awonanga.
but you are not making a sin. That is why uva uthixo esithi zungabulali. That is why God says, thou shalt not kill. Kodwa abuya athuma uSawule But he comes and sends Saul athi kuSawule, and says to hamba him, ubulale zonke ezingenaphawu. go and kill all that which does not have a mark. Uyamqonda uba uzakwenza laa nto ebeyinqandile. Can you see that he's about But to do uSawule the xa very thing ebulala that he was not ezingenaphawu, wanting? But Saul, when he gets there, akanatyala, when after he has done this, akanasono he futhi, does not have a ngoba sin wenza umthetho kaThixo. because he was doing the Kufuneka will of ukhumbule le God. nto, But remember, that uThixo angakwenzisa nayiphi na into God can make you to do anything, ungabi nasono. and you shall not have a Into sin. ebalulekileyo into yoba uyenziswe ngubani le nto. What is important? Who made you to do this? Ukuba into yenziswe nguThixo, If it is God who made you to do this, isono asikho. there is no sin. Kodwa uba uyenziswe zinkanuko nokuthanda kwakho, But if you have made it because of your own wishes, isono sikhona. there is a sin. Ngoba uphule okokuqala umthetho. For you have now